Ev Qeyseriya ehlê Fransa çêkiribû. Ji ehlê Fransayê. Cihê hespa me hespa bû tiştê wilo. Çêw ma kirine dikan ma kirine Qeyserî me lazim e. Qeymax em difiroşin, hingiv em difiroşin. Esarê me munasib in yanî. وضعي me li vir em sûka Gêmer de ne. Ev teqrîben ev 6 sal, 7 sal el vir şixulim. û iqbal alemê baş meqbûl. Ser mûsim taban mînin vir. û esarê me munasib in yanî. Te senîka qeymax û hingiv dora 500 weraqî. Nas kir çawa. Mamunî heye. Ev tiştê wilo dibêjin taştên, taştêya sebayê ne. Gêmer, hingiv, mamunî, penêr, mast. أنا مواطن من قرية الجوادية، يعني كل أسبوع نجي على القامشلي مشان ناخذ أغراض، نشتري أغراض، نشتري أي شيء يلزمنا يعني من مواد. فأكثر الأحيان بنمر على القيصرية مشان نفطر، يعني نكون ما احنا فطرانين الصبح بنجي ناخذ صحن مامونية أو جيمر مع عسل، والحمد لله يعني الأمور كويسة. بناء قياسا على اليوم هذا الأسعار كويسة مقبولة، يعني ما في أي مشكلة، يعني بالنسبة للأسعار كويسة وبالنسبة للنظافة كمان كويس.